Perpulungen kekelengen kami kam kerina. Mejuah-juah man bandu. Ras ikataken kami, Syalom, Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina i bas ndalani kegeluhenta. I bas minggu enda, tentuna, masuk kita radu ras kerina pulung ras perpulungen e, guna ngikuti pekan doa si ilakoken kita sada minggu enda. I bas si e tentuna lit renungen Kata Dibata si man renungenta lako banci sada persinget, pergegeh i bas kita bengket ku bas pekan doanta. Sope ipeseh kami renungen enda, mari sipindo gegeh man Tuhan i bas pertotonta. Bujur i bas kekelengenndu Tuhan, penampatndu, perhatinndu, ras keleng atendu si ialoken kami. Terpuji gelarndu si badia si negu kami, ras ncidahken uga belinna Kam sebagai Bapa si tetap erkuasa i bas geluh kami. Bujur Bapa i bas kerina si enggo iendeskenndu ku bas kegeluhen kami. Paksana kami erbelas ngerenungken Kata Dibata si jadi renungen i bas pekan doa wari si pemena enda. I bas Kristus sempurnakenndu kerinana. Amen. Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti pekan doa wari si pemena enda, erpalasken kitab Matius pasal 6 ayat 5 seh ku bas ayat 15. Iogeken kami man banta kerina. Kerna ertoto. Adi ertoto kam, ola bagi kalak si pekulah-kulah. Kalak si pekulah-kulah megati tedis ertoto i rumah-rumah pertoton, bage pe i simpang-simpang gelah idah kalak. Inget, ia lanai ngaloken upah i bas Dibata nari. Tapi adina ertoto atendu, bengketlah ku bas kamarndu, eruk pintun, jenari ertotolah man Dibata si la iidah e. Dibata si ngidah perbahanenndu e mereken upah man bandu. Bage pe adi ertoto kam, ola mulih-ulih bagi kalak si la nandai Dibata. Ia erpengakap maka adi gedang pertotonna ibegiken Dibata kap. Tapi kam, ola bage. Sebab ope denga ipindondu enggo leben ieteh Bapandu kai si iperlukenndu. Dage bagendalah nindu ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban. Tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Adi ialemindu salah kalak, salahndu pe ialemi Bapandu si i Surga kap. Tapi adi la ialemindu salah kalak, salahndu pe la ialemi Bapandu. Endam pengogenta i bas pekan wari si pemena enda. Salam mejuah-juah kekelengen kami kerina. La kita lupa ngataken bujur tetap man Dibata, si nemani geluhta, si naruhken perdalanen kegeluhenta, baik i bas pelayanen i tengah-tengah gereja bage pe i bas kegeluhenta pribadi lepas pribadi. Waktu berjalan, bage kam kepeken keleng ate Dibata nemani kita. I bas perdalinen pelayanen gerejanta, si benaken mulai pera pekan doa, ras enda me wari si pemena radu ras perpulungen e radu ras kita ngikuti pekan doa, enda kerinana sada kesempaten si patut sisyukuri i bas kegeluhenta, i bas kita ngikuti pekan doa enda. Jadi kekelengen kami kerinana, mari sirenungken Kata Dibata si menjadi renungen wari si pemena enda alu tema pengajaren kerna ertoto. Kekelengen kami kam kerina, engkai maka perlu denga kita iajari kerna ertoto? Bukan berarti pertotonta sedekah enda salah. Ras pe mungkin perlu ka ikoreksi i bas kita ertoto. Sebab labo lit kita si sempurna sada pe lang i bas kita ncidahken ras ncibalken dirita i adep-adepen Tuhan. Jadi i bas kita iajari tetap ertoto. Sebab i bas kita ngikutken pengajaren arah Kata Dibata, la lit istilah enggo tamat, sempurna, ras enggo silakoken 100%. Tapi kita perlu selalu diingatkan, ibabai, bahkan itegor, gelah banci tambah warina si ibentasi kita, tambah payona perbahanenta. E maka si peduaken, si menjadi renungenta, emkapen, uga arah kitab Matius pasal 6 enda teridah ibabai kita, iajari, bahkan arah pengajaren enda ibereken contoh, gelah banci la terjeng pengajaren e membuat kita bingung. Tapi contoh si ibereken Yesus man banta arah pertoton enda, gelah kita pe semakin sistematis, teratur, bahkan enda la salah kita i bas kita ertoto, caranta encibalken dirinta, bage pe i bas kita erpengarapen arah pertoton e, labo kita je si ermulia, tapi kita menempatkan kembali posisi Dibata i je. Jadi arah kata enda, sada hal lebe si iajari kita erpalasken kata enda, adi kita ertoto. Pengajaren kerna ertoto si menjadi topikta wari enda. Adi ertoto kita, hindarilah si pertama lebe, kita memegahkan diri kita sendiri. Idah kalak kita ertoto puas siakap. Bagi kalak Parisi ndai, tedis ia i bas simpang-simpang dalan, bage pe megati ertoto ia i bas rumah-rumah pertoton, ras pe enda nuduhkenca dia itu adalah orang yang sangat religius. E salah sada. Memegahkan diri i jenda, i bas ertoto e, kai kin si perlu imegahken bas dirinta? Yang perlu kita megahkan atas diri kita adalah ketika kita mengenal Tuhan itu dengan baik, membina relasi yang intens dengan Tuhan alu payo, e si penting. Labo ertoto kita idah kalak kita, kataken kalak kita kalak si erkiniteken tutus ertoto, la lit ku je pe arahna ku bas kegeluhenta. E makana hindari i bas ertoto e, kita mencari pujian ketika kita berdoa. La e iajarken kita. Tapi i bas kita ertoto e, si pertama ikataken i bas Matius enda, emkapen menempatken Dibata e jadi sada hal yang utama dan yang pertama i bas geluhta. E maka, guna banci silakoken e, gelah kita dat bagin, dat upah i bas Dibata nari, lakokenlah bagi pengajaren Yesus man banta. Sebab kalak si pekulah-kulah, jelas kal ikatakenna i bas ayat 5 enda, la ia dat upah i bas Dibata nari. E maka kekelengen kami kerina, gelah kita dat bagin, tentuna uga kita ertoto. E maka ibimbing kita emkap adi ertoto kam. Bengket kam ku bas pintun kamarndu eruk, e maka ertoto kam i je. I bas kita ertoto man Dibata, sada lebe kita butuh fokus dan konsentrasi, butuh ketenengen, butuh enda uga kita waktu yang mendukung i bas kita ertoto e. Adi kita bas kamarta, la ise pe i je. Hanya kita dengan Tuhan bercakap-cakap i bas pertoton e. Tentuna la lit si terbuni. Tentuna situngtungken kerina kai si terjadi i bas dirinta. Dan kita mengaku siapa kita ini di hadapan Tuhan. Enda me ia situasi si mbabai kita lebih fokus ras pe tutus i bas kita ertoto man Dibata e. E maka selanjutna ikataken, Yesus mbereken contoh i bas ertoto, emkapen i bas doa Bapa Kami ntah pe pertoton Tuhan. Tentuna contoh pertoton si ibereken Yesus enda, enda mbabai kita gelah inti ketika kita berdoa e, cidahken uga kita jumpa ras Dibata. Menempatken Dibata e si utama ras si mbelin i bas kegeluhenta. Ada pujian dan pengakuan yang kita berikan kepada Dia. E maka ibabai kita enda, kai gunana kita jumpa dengan Tuhan? Tentunya ada ungkapan hati, tah pe pemindon. Kenca situriken kai ungkapan hatita, isi pusuhta, lit i je si terakhir ikatakenna, pengendesen totalitas seluruhnya kepada Tuhan. Enggo situriken kai kebutuhenta, pemindonta, e maka pengendesen totalitas. Sebab kita kerina mindo man Tuhan, labo kita maksaken Dibata e ngelakoken bagi ate-ateta. Tapi hanya kuasa Dibatalah si terjadi. Adi enggo siendesken secara total, orang yang sudah berdoa ada ketenangen, kedamen, ras kengasupen ndalani kerina kegeluhen. E maka arah pertoton ntah pe pengajaren kerna ertoto ibabai kita i bas wari si pemena enda. Adi enda enggo jadi sada gelemen man banta. I bas kita menentuken jam doata, tidak ada istilah ia sekali pe sada wari enggo me ertoto, sebab nina pe ndai la pe sipindo enggo meteh Dibata. Payo memang, tehna. Tapi selaku anak ku Bapa, pasti butuh selalu hubungen si intim, akrab. Kita pe erorang tua i bas doni enda, labo sikataken, "Ia bapaku, aku anakna," tehna ningen. La pernah kita membina hubungen kai pe, komunikasi kai pe. Anak ras bapa uga kin nge. Ibaratna, "Aku sangat kenal dekat dengan gubernurta," ninta misalna. Ngerana pe lo pernah idah kalak kita ras, payo nge kai si belasken kita e. Bage ka pe adina kita ngatakensa, "Aku rusur ertoto man Tuhan," ninta. Tapi dampak daripada doa itu tidak bisa kita wujudkan. Bukan berarti rusur aku ertoto ninta harus idah kalak maka kalak tek. Tapi ulih daripada sikap sering berdoa itu, teridah dampakna man banta, bage pe cara pandangta nandangi kai si lit i bas doni enda. Jadi i bas wari si pemena enda, kita iajari uga makana banci enda payo i bas kita ertoto man Dibata, uga kita enda nggejapken ulih pertoton e bagi kataken i bas kitab Pilipi 4 ayat 6. Ola aru atendu kerna kai pe. I bas kerina pertotonndu, pindolah man Dibata kai si iperlukenndu. Bagem kepeken kita iarahken i bas kita memasuki wari si pemena enda. E maka i bas kita ngorati kata enda bukan berarti kita menilai, menghakimi orang lain. Ah, pertotonna salah, langa payo bagah, la bage. Tapi marilah terapkan dalam diri kita sendiri. Sinen sievaluasi dirinta i bas kita ertoto e, tentuna enda mpermuliaken gelar Dibata, menghadirkan kuasa Dibata i bas kegeluhenta, tidak memaksaken kehendakta man Tuhan, tapi peraten Dibata si jadi i bas kegeluhenta. Selamat mengikuti Pekan Doa Wari si Pemena. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas wari si pemena enda, iajarindu kal kami ngenen, ngejapken, ras mengarahkan pandangan iman yang benar melalui pertoton kami man bandu. Pasu-pasu enda, Tuhan, gelah erguna ras banci ilakoken kami alu pemabai ras pengajarindu man kami. I bas Kristus endam pertoton kami. Amen.